ဒီဗီဒီယိုကတော့အင်္ဂလိပ်လိုတွက်လက်စွာပြောဆိုလိုသူတွေအတွက်စူးစီးပေးထားတဲ့စကားပြောဗီဒီယိုဖြစ်ပါတယ်။စကားပြောတွေကို native speaker ကဖတ်ပြပေးထားတာဖြစ်ပါတယ်။နားထောင်ရင်လိုက်ဆိုလေ့ကျင့်နိုင်အောင်စီမံပေးထားတာဖြစ်လို့အင်္ဂလိပ်စာတွက်လက်စာပြောဆိုလိုသူတွေအနေနဲ့ဗီဒီယိုကိုအဆုံးထိကြည့်ရှုစေချင်ပါတယ်။မင်းဘယ်ပြောင်းနေတာလဲ Where have you been? Where have you been? Where have you been? ပကံနေစေးရမှာတော့မလုပ်ချင်ဘူး I hate to do the dishes. I hate to do the dishes. I hate to do the dishes. စိတ်ထဲခံစားနေရတာကိုရင်ဖွင့်ချလိုက်ချင်တယ် I want to get his off my chest. I want to get his off my chest. I want to get his off my chest. သူအရက်တောက်တာတော်တော်များသွားပြီ He has had too much to drink. He has had too much to drink. He has had too much to drink. သူအရက်နာကျနေလေရဲ့ He is having a hangover. He is having a hangover. He is having a hangover. သူရုပ်ရည်နေနော် He looks older than his age. He looks older than his age. He looks older than his age. သူအရွယ်တင်တယ် She looks younger than her age. She looks younger than her age. She looks younger than her age. သူလက်ပုံစားတယ် She is photogenic. She is photogenic. She is photogenic. အိမ်သားထဲမှာလူရှိတယ် The toilet is occupied. The toilet is occupied. The toilet is occupied. မင်းအလုံများနေတော့နှောက်ယှက်ရတာအားနာတယ် Sorry to disturb you when you're busy. Sorry to disturb you when you're busy. Sorry to disturb you when you're busy. ငါပြောတာကိုဆုံးအောင်နားထောင်ပါအောင် Please hear me out. Please hear me out. Please hear me out. ငါစကားပြောနေတော့ဖြတ်မပြောပါနဲ့ Please don't interrupt when I'm talking. Please don't interrupt when I'm talking. Please don't interrupt when I'm talking. နည်းနည်းကြဲကြဲပြောပါ Can you speak up? Can you speak up? Can you speak up? ကြားရတဲ့သတင်းကကောင်းလွန်းလို့ဟုတ်ပါမလား It's too good to be true. It's too good to be true. It's too good to be true. ဖုန်းအားသွင်းဖို့လိုနေတယ် I need to recharge my phone. I need to recharge my phone. I need to recharge my phone. ကားမှာစီကုန်သွားပြီ The car is out of gas. The car is out of gas. The car is out of gas. ငါဘယ်သူနဲ့မှမပြိုင်ဆိုင်ပါဘူး I don't compete with anyone. I don't compete with anyone. I don't compete with anyone. လောဘကြီးလို့ရင်ဘာမှမရဘူး Grasp all, lose all. Grasp all, lose all. Grasp all, lose all. အစည်းအဝေးကိုအချိန်နောက်ဆုတ်သင့်တယ် We should postpone the meeting. We should postpone the meeting. We should postpone the meeting.
ချိန်ထားတဲ့အချိန်စီအားလေးပြန်ပြင်လို့ရမလား Can we reschedule the appointment? Can we reschedule the appointment? Can we reschedule the appointment? သူဟာစာကြပိုးပါ She is a bookworm. She is a bookworm. She is a bookworm. ဒီခါမှာတော့နောက်ကနေလိုက်ဆိုပြီးလေ့ကျင့်ကြည့်အောင်နော်မင်းဘယ်ပြောင်းနေတာလဲ Where have you been? Where have you been? ပကံနေစေးရမှာတော့မလုပ်ချင်ဘူး I hate to do the dishes. I hate to do the dishes. စိတ်ထဲခံစားနေရတာကိုရင်ဖွင့်ချလိုက်ချင်တယ် I want to get it off my chest. I want to get it off my chest. သူအရက်တောက်တာတော်တော်များသွားပြီ He has had too much to drink. He has had too much to drink. သူအရက်နာကျနေလေရဲ့ He is having a hangover. He is having a hangover. သူရုပ်ရည်နေနော် He looks older than his age. He looks older than his age. သူအရွယ်တင်တယ် She looks younger than her age. She looks younger than her age. သူဓာတ်ပုံစားတယ် She is photogenic. She is photogenic. အိမ်သားထဲမှာလူရှိတယ် The toilet is occupied. The toilet is occupied. မင်းအလုံများနေတော့နှောက်ယှက်ရတာအားနာတယ် Sorry to disturb you when you're busy. Sorry to disturb you when you're busy. ငါပြောတာကိုဆုံးအောင်နားထောင်ပါအောင် Please hear me out. Please hear me out. ငါစကားပြောနေတော့ဖြတ်မပြောပါနဲ့ Please don't interrupt when I'm talking. Please don't interrupt when I'm talking. နည်းနည်းကြဲကြဲပြောပါ Can you speak up? Can you speak up? ကြားရတဲ့သတင်းကကောင်းလွန်းလို့ဟုတ်ပါမလား It's too good to be true. It's too good to be true. ဖုန်းအားသွင်းဖို့လိုနေတယ် I need to recharge my phone. I need to recharge my phone. ကားမှာစီကုံသွားပြီ The car is out of gas. The car is out of gas. ငါဘယ်သူနဲ့မှမပြိုင်ဆိုင်ပါဘူး I don't compete with anyone. I don't compete with anyone. လောဘကြီးလို့ရင်ဘာမှမရဘူး Grasp all, lose all.
grasp all, lose all. အစည်းအဝေးကိုအချိန်နောက်ဆုတ်သင့်တယ် We should postpone the meeting. We should postpone the meeting. ချိန်ထားတဲ့အချိန်စရာလေးပြန်ပြင်လို့ရမလား Can we reschedule the appointment? Can we reschedule the appointment? သူဟာစာကြပိုးပါ She is a bookworm. She is a bookworm. Unit မြန်မာ Channel ကနေအင်္ဂလိပ်ဘာသာရပ်ဆိုင်ရာသင်ခန်းစာတွေအလုပ်ခွင်ဝင်ရောက်ခွင့်ဆိုင်ရာအကြံပြုချက်တွေနဲ့မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ပတ်သက်ပြီးစိတ်ဝင်စားစရာအကြောင်းအရာတွေကိုမြန်မာအင်္ဂလိပ်နှစ်ဘာသာနဲ့မျှဝေပေးသွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် Channel ကို Subscribe လုပ်ဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်